Haosa le khochaga pankhom theilou jeh chu la. Haosa paodoh se le kagam, kagam ati hi chu la. Meichang a ahung gin teng le igam u tin tin. Meichang athip popo le kahung leng doh ve. Meichang athip le i. I le ka hita hi kicho lele chu. I ka, i ka, i ka. I pa hi sot jep le phadi a sot ji lou chu. Ka pa hi athi chu ka, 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 ka. Ngainom ma, kanung hin jui vo, ka. Ka. I. Hoiche sang ham agin chu ka ngai ta. I toh ka hoiche sang ham. Ka kiti kiletsahna pao ahin, i kiti noinun nai. Hallelujah. Tu jong tuna kasei nom pen ta chu, igam ilhou ham, tia Mangboi in la asem a, kei jong kajah masatna chu kamitlhi in eidonbut nahi. Igam ilhou ham ati hu kapohna le chu. Ken sem leng igam pa ho kakah a, nagam ilhou ham kasah. Vosa sese paringsa gola, nagam ilhou ham, Pathen kima tan. Tu changa haosa na pengthah ngai chu. Vangam lutna dia pengthah hilou, leiset a nakhochaga toh, phatecha nachen khomna dinga, nalung nakhel ngai chu. Nakhocha jouse, khochaga jousen gam anei ngai. Right anei nai chu. Tunia hi human right, land right hi chu, ithipiu hi het lou. Tuni chan gei ven Jesu la hi. Phaiya ibola kana chen ham aji um a chu. Phaiya pat eima pa tele na ke chu. Koima chai chunga thu nei. Government office a kiche, register kibola, in a kiche, lungmong sel, haosa koima cha um talou, haosa pu kei kai. Anop dan. Mi uicha ka hang lo tang te ai te hang le te chu la ei ka ma va lu ra chu. Cha! Ta kiti chu. Ta ai le haosa te uicha ai le phat bol ngai te te ta chu. Cha pu, cha pu, cha pu. Ai chu haosa pu uicha cha kiti khela le kicho di chu. Wow. Acha khat hi kadal gu na le kanun haosa tia he ti. Ho ta chu ma. Pengthah ngai, hallelujah. Social young revolution ngai he sopite ho. Igam u hilou ham tia Mangboi in asem chai chai a, athipi ahi. Hiche kahe lai le, tuhin separate ipi mu jong le he, igam u ahi toh ka, ihat lou diu ahi. Gam inei khom ngai ahi. Ta, golhang ana sei chu la. Kalunghang le golhang jouse kati kasei nai le hung doh soh kei ti. Ibola mi gam na ngah vang, gam neilou sei sei hung doh. Ama, kaphatna laiya kabol lou e. Kang phatmo teng le kan bol de. Thingnoi mi khat kathah phu doh ding. Nalou ham. Gam neilou sei sei, by force a AK a gam kap doh di khat kan phu doh. Kaphatna laiya pha. Nadam sotna le kaphatmo lang nan tu teng le chu jung soh. Tuna Meitei teni thao hi gam chu nai thao. Hilou ham. Agam u icho, a inmai icho sao, icho doh sao gam chu, amahon chalou hela eila pi va in kidal doh. Na. Akhuti le tunin gam thu a jong ipengthah ding. Igam u hilou ham ti pa hi, Mangboi neidoh hi, ahi ti hi. Khomite ho, khocha ho nasei ding lou chu, haosa nasei ding. Haosa ijat hung jao am? Akhut dom vo haosa pu. Haosa ijat hung jao am? Tai haosa nasei diu, igam u ahi, nati vai le chun. Ihat diu ta, hallelujah. Igam u ahi, ilou ahi. Nupa khat chu seminar a kajao lhon a, hung pengthah lhon tai ti chu. Apao chu mi gilou tah ahi ti chu. Nikhat ni atung tun hung thah, jang thah pan a, he boinu, itung tun nathei e, hin khu no. Katung tun nati ngam talou chu. Apengthah na chu kisudan, chu tung tun kisan jong anei khom lhon ta chu. He boinu, itung tun na khua, itung le, i tungtun hinkho ni ti chu. Ka tungtun ati ta chu, i tungtun. Hei. Khatna ibola i kikop diu ham? Why should we be united? Ibola i kipunkhom diu ham? Khatna, kipunkhom, pankhom kha la pham pon ahi. Pankhom aphai, ti jouse na khut dom.